Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang si nikukelengi kami marang i dike pe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Renungenta si dari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Menguei. Si bagi nidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i bas Hesekiel bindu 11 ayat 14 soh 25. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-19-ken si mendok, "Kubereken ngo taba kalak i pikiren rembaru bak pengelako rembaru. Kuagoi mo ukur mpihir bage batu kalak idi, janah kugancihi mo deket ukur merpenguei taba Aku." Bapa inang, sada kalak prajurit bage anak tembak. Idokken kesa melangkah oda mbiar. En mo pertengahen ende serdadu si niciptaken Iwan Fals, sada kalak perende i Indonesia nai si enggo ndekah merkarya. Merkite ende en, Iwan Fals kipesoh asa karina prajurit boi menguei bana sada pemimpin manang pe pemerintah si nibabo. Kalak i bage peluru i bagesen senjata, itiki ikokang kennah ngo melangkah oda mbiar. Tuhan Jahoba mengelemoken asa karina umat lot ukur menguei, tapi oda bage prajurit. En oda ngo murah iulaken. Kumerna jelma oda ngo bage peluru si oda lot perasaen deket keinginenna. Mulai arnia, karina jelma enggo ilengkapi deket ibere rasa keinginen. Hal si bage ni oda ngo perlu sisesali, kennah ngo si kemulateken. Kalak Israel kipetuduhken kumerna i bas karina kenggeluhen kalak i, oda ngo umat si menguei taba Tuhan Jahoba. Kumerna i bas lapihen si mbadia en isukutken. Kumerna kalak Israel imo umat si nggati memberontak taba Tuhan Jahoba. Syukur mo, kumerna Tuhan Jahoba oda ngo atasen si njahat. Bakune pe mpihir roka ni kalak Israel, Tuhan Jahoba dak tong mermaseh ate tabasa. Kumerna Tuhan Jahoba memereken mendahi Israel roka deket tendi si rembaru, deket tendi menguei mendahi Tuhan Jahoba. Kiniburju Tuhan Jahoba en mo kesempaten si rembaru mendahi kita, asa boi kita nggeluh menguei mendahi Tuhan Jahoba. En mo tanda mendok lias atenta mendahi Tuhan Jahoba. Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana. Menguei oda ngo hukumen mendahi umat, tapi sebalikna, en mo kesempaten asa tong kita nggeluh i bagesen Tendi Perbadia. Bagi mo renungenta si dari en, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken be aka dengan-denganta si debankenna. Merkiteken i bapa inang enggo ngo terlibat i bas pekabaren Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.